السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الكريم اللهم صل وسلم Ala Nabiina wa Sayyidina Muhammad wa Ala Alihi wa Ashabihi Jum'ain. Amba. Rabbushroh li'ssaddarii wa yasir li'amrii wa halul alaqdah tamrii sahii. Yafkahu kaulihi. Segala puji bagi Allah. Kemudian salawat dan salam kepada Rasulullah, pada keluarga dan seluruh sahabat sahabatnya. Kemudian yang saya hormati saya muliakan Bapak kecil serta semua pengurus masjid juga kepada para panitia yang telah menghabiskan segala daya dan upaya untuk menyambut Ramadan dengan program-program yang saleh. Juga yang kami muliakan Bapak, Ibu serta adik-adik yang telah berhadir ikhlas kerana Allah mudah-mudahan keikhlasan kita Allah balas dengan surganya insyaallah. Dan pertama sekali saya mohon maaf hari ini uh, mungkin tidak seenerjik ya dibandingkan hari-hari lain ini karena nanti di tengah-tengah pembicaraan kalau ada iklan batuk-batuk pilek pilek ini berarti saya sedang batuk dan pilek. Eh. Bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemuda pada hari yang berbahagia ini dengan cuaca yang begitu bersahabat. Dan ini tanda-tanda Allah Subhanahu taala akan menjadikan Ramadhan itu baik untuk kita. Kita akan berbicara tentang <coughs> salah satu perkara atau tantangan yang akan terjadi pada seluruh umat Islam secara umum atau secara khusus pada anak-anak muda yaitu berulangnya maksiat yang sama di setiap kali Ramadhan. Pada dasarnya kita punya dua jenis ujian yang ujian itu bisa menjatuhkan seorang hamba ke dalam maksiat. Yang pertama fitnah itu berbunyi eh, bernama syubhat. Yang kedua syahwat Jadi kita ada dua fitnah yang bisa menjatuhkan kita Sehingga tidak peduli di luar Ramadhan, di dalam Ramadhan Dua fitnah itu akan terus bergulir Yang pertama tadi adalah syubhat Fitnah syubhat ini adalah fitnah Yang dihembuskan oleh syaitan akibat daripada kedangkalan ilmu yaitu meragu-ragukan kebenaran Allah Subhanahu taala dan meragu-ragukan semua janji Allah. Ujung-ujungnya jatuh ke dalam maksiat. Yang paling besar syubhat adalah saat diragu-ragukan bahawa Allah itu satu nah itu jantik jatuhnya kesyirik ya jadi meragukan meragu bahwa Allah itu adalah ahad nah ini ini syubhat terbesar makanya orang yang sudah keserupan syaitan salah satu pasien yang sering mengadukan keadaannya kalau sudah dipenuhi otaknya oleh syaitan kalau dia salat, dibisik-bisikkan di dalam hatinya, katakanlah Tuhan itu dua. Ada yang pernah merasakannya di sini Bapak Ibu? Belum ada ya? Eh? Atau tidak mengakuinya? Eh? Eh, tapi itu sering terjadi. Eh? Ada juga bentuk subuhat meragu-ragukan janji-janji Allah. Jadi tidak yakin bahawa surga Allah itu begitu indah dan itu telah ada tidak yakin akibat tidak yakin tidak rindu tidak rindu terhadap janji Allah kalau orang sudah hilang rasa rindu terhadap janji Allah maka dia tidak akan merindukan kebaikan datang Ramadan biasa saja fadilah Ramadan lewat dari telinganya disebutkan tentang Ramadan itu begini dalam Ramadan begini biasa saja nah ini diragu-ragukan sehingga dia tidak mengejar surga dalam Ramadan akibatnya apa dia tidak tidak mampu mengejar ibadah dalam Ramadan dia berubah menjadi orang malas dan penyakit ini biasanya paling banyak pada anak muda orang tua paling rajin nak ibadah. Karena orang tua rata, rata tahu diri. Bahawa kesempatan hidup itu kecil. Kalau bukan ditabrak, mati sendiri. Atau jantungan. Anak muda pede sekali dengan ketentuan seakan-akan umurnya masih panjang. Maka karena ragu-ragu, diragu-ragukan syaitan tentang indahnya surga, keindahan surga, dia tidak tidak menjadi orang yang bersemangat dalam Ramadhan. Apa yang terjadi? Syaitan berhasil menundukkannya dalam Ramadhan maksiat, yaitu meninggalkan salat atau malas salat berjamaah. Sebelum Ramadan, oh luar biasa. Subuh nempel, duhur ada, asar selalu dia yang hadir. Begitu Ramadan, dipengaruhi oleh syaitan, dia mengandalkan Ramadannya untuk puasa, dia meninggalkan kewajiban yang lain atau meninggalkan fadilah yang lain. Dia puasa tapi tidak salat. Atau dia puasa tapi tidak pernah nampak lagi berjamaah. Alasannya kenapa? Karena merasa lelah, lemah, longlai, lesu, minumlah lastrin. Eh lastrin. Eh, ada ubat lastrin, ubat tidak ada. Eh. Ha, ini ini penyakit syubhat. Jadi enggak semangat. Kenapa enggak semangat? Waktu sedang salat itu, ya, waktu mau menjelang salat tidak membayangkan cantiknya bidadari. Tidak terbayang indahnya surga Tidak terbayang bahawa dia di surga nanti Walaupun tidak bisa berenang Dia bisa tenggelam ke dalam tiga sungai Sungai Susu, Sungai Madu dan Sungai Khamar Tapi tidak pernah mati Tidak terbayang tentang indahnya pelayanan Allah Yang diberikan makanan Dia tidak perlu mencari makanan Tapi makanan yang mencarinya Allah menyebutkan dalam beberapa ayat di saat dia walahu ma apapun yang dia butuhkan kami sediakan. Kalau engkau ingin makan kata Allah cukup bersitkan di dalam hati muncul makanan. Kalau ingin buah-buahan buah-buahannya yang mendekat ke mulut wa qutufuha kata Allah. Bukan engkau yang memanjat kelapa Kelapa yang datang ke depanmu Anggur yang datang ke depanmu Kuturunkan cabangnya Buka mulutmu Up saja Setelah makan anggur Pingin makan lain Allah datangkan buah-buahan yang lain Tidak terbayangkan kerinduan itu tidak terbayangkan kehidupan tidak harus kerja Tidak perlu kartu pengangguran Tidak perlu kartu sembako tidak perlu kartu apapun Selamat dia selama-lama Tidak ada usaha untuk mengejar Harus dapat sertifikasi Lalu ditakut-takuti dengan akreditasi Lalu kemudian dia harus bekerja siang malam Agar gajinya tidak dipotong Sekali tidak print fingerprint dipotong 100 ribu Tidak ada rasa takut lagi untuk itu Kenapa? Hidupmu hanya untuk apa? Istirahat Begitu keragu-raguan itu muncul, muncullah kemalasan. Salat tuhur dia tempel, tubuhnya di atas kasur. Tidak mampu menuju ke masjid. Kenapa? Tidak ada rasa rindu. Dipengaruhi syaitan. Maka nanti banyak anak muda yang kuat salat di sebelum Ramadan. Di dalam Ramadan tiba-tiba menjadi orang yang lemah. Padahal badannya kuat. Dalam hadis riwayat Bukhari Muslim. Waktu perang Uhud. Salah seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah. Ya Rasulullah. Waktu tinggal 10 minit lagi. Ya. Rasulullah kata sahabat. Ada seorang sahabat saya lupa namanya dalam hadis itu. Dia sedang istirahat waktu perang Uhud, sedang makan kurma. Lalu dia bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, kalau aku mati hari ini, di manakah aku berada?" Jadi dia mundur sebentar ke belakang untuk makan kurma. Kalau aku mati hari ini, di manakah aku berada? Rasulullah mengatakan langsung tegas, anta fil jannah. Kalau engkau mati hari ini, engkau dalam surga. Belum selesai kurma dia makan, begitu dia dengarkan kalimat surga dari mulut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tercampak kurma, tidak habis lagi kurma dia makan. Langsung dia genggam pedang kembali. Dia terjun ke medan perang. Mati dia hari itu. Syahid di hadapan Allah. Kenapa begitu hebatnya? Sampai kurma pun dia lupakan. Tidak bisa dengar surga. Keyakinannya penuh. Mereka berhasil menghilangkan syubhat, iaitu keraguan keraguan terhadap adanya surga. Yakin sekali. Kalau kita berada di posisi itu, bagaimana dia? adik memeluk Allah. Ya Rasulullah. Kalau aku mati hari ini. Di manakah aku? Engkau di surga. Tunggu ku habiskan kurma dua lagi ya Rasulullah. Mereka tidak terlepas kurma di tangannya. Begitu rindunya terhadap surga. Mereka tidak peduli seluruh bacokan yang menghujam ke tubuh mereka. Tidak peduli. Mereka tidak peduli darah yang menghamburan dari tubuh mereka. Tidak. Makanya yang menyebabkan malasnya kita dalam Ramadan. Tidak ada kerinduan terhadap surga Allah. Padahal itu janji Allah melimpah ruah dalam Al-Quran. Alladzina amanu wa amilus salihat lahum jannat yang beriman beramal saleh ku berikan surga. Seharusnya yang muda yang belum menikah lebih rindu. Kenapa? Tidak dapat jodoh di dunia. Sudah berapa kali dia lamar, ditolak seribu kali. Dia lamar 998 kali, ditolak seribu kali. Ada yang baru mau dilamar sudah ditolak. Seharusnya lebih rindu kepada surga. Kenapa? Bidadari tidak pernah menolak kita. Tidak pernah. Bidadari selalu menunggu merindukan kita. Maka dalam Ramadan nanti, hiduplah dengan membayang-bayangkan bidadari. Masalahnya tidak ada sampel yang cocok untuk bidadari. Bagaimana mau membayangkannya? Sampelnya tidak ada yang cocok lihat orang di jalan sepertinya ini bidadari begitu dia buang dahaknya tidak mirip lagi bidadari hmm. kita pikir cantik sekali begitu dia perih hidungnya brung keluar eh, hidungnya tidak mirip lagi bidadari Masya Allah tidak ada sampelnya maka bapak ibu dan hadir-hadir yang dimuliakan Allah ini syubhat pertama diragu-ragukan terhadap kerinduan surga orang malas malas salat malas tarawih Eh, malas tarawih. Ada yang diragu-ragukan dengan syubhat, yaitu ragu terhadap benarnya dahsyat neraka. Jadi waktu dibicarakan tentang neraka, dia tidak merasa rasa takut tidak ada. Padahal Allah kalau menyebut neraka, selalu di ujungnya Allah mengatakan azabun alim. Azab Allah neraka itu bukan azab biasa. Alim kata Allah. Alim itu bukan A. Alim. Kalau alim maha mengetahui. Alim maha pedih. Maha dahsyat. Itu dalam bahasa Arab disebut dengan isim mubalarah. Mubalarah itu artinya tidak ada lagi di atas itu. Kita disiksa sama orang. Dicabut kuku, sakit, teriak. Dicabut gigi. Kuku yang teriak. Kadang-kadang tidak bisa teriak lagi. Kadang-kadang gigi dicabut. Semua teriakan kita berakhir kapan? Di saat nyawa kita melayang. Berakhirlah sudah Dia cincang jenazah kita Tidak lagi bermakna Kita selamat Begitu ruh dicabut selesailah Siksaan di atas tubuh Itu sifat Siksa manusia Sifat siksa Allah Kullama nadijat juluduhum Baddalnahum juludan gairaha Liazukul azab Ketika sudah matang hangus kulit mereka dalam neraka ku ganti dengan kulit yang baru liazukul azab agar mereka selalu mendapatkan azab kalau tadi di dunia mati selesai di akhirat baru mau mati dihidupkan lagi baru hidup disiksa lagi seperti orang mati la yamutu fiha wa la yahya tidak mati tidak hidup Maka waktu dibayangkan tentang neraka Tidak terbayang tentang dahsyatnya neraka Ada yang masih meremehkan dengan Mengatakan Allah Paling masuk neraka itu kan sebentar Kalau kita orang Islam kan nanti Di ruang juga Di ruang Di, di ruang masa nusianya Pak ditiriskan seperti pisang goreng sesudah masak ditiris-tiriskan lalu di di ruang Bahaya bahasa Aceh itu lebih luas daripada bahasa Indonesia ditiriskan lalu dipindahkan gaya berfikirnya nanti kan kita diambil dari neraka kemudian dipindahkan ke surga itu yang dia fikirkan tidak terbayangkah kalimah-kalimah Nabi yang mengatakan atau kalimah Allah dalam Al-Quran sehari di neraka ukurannya adalah seribu tahun di dunia Akibat tidak takut dengan neraka, dia remehkan. Padahal kalau difonis Allah sehari saja dalam neraka, ukurannya adalah seribu tahun di dunia. Seharusnya orang merasa gemetar hatinya. Akibat bukan. Akibat diragu-ragukan dengan syubhat tidak takut apa yang terjadi Dalam Ramadan mereka melakukan maksiat ada yang tidak puasa berpura-pura puasa ada siap membuka aurat yang laki-laki kurang ilmunya tidak ikut pengajian sebelum Ramadan dia tarawih kain sarung di bahunya Seharusnya kain sarung di mana? Dari pinggang ke bawah dia taruh di bahunya. Untung masih ada celana di bawahnya. Apa yang dia pakai? Celana pendek. Kapan dia ganti dengan kain sarung sampai di depan masjid? Remaja banyak sekali melakukan itu. Tidak takut dengan maksiat. Padahal maksiat dalam Ramadan dua kali lipat dosanya dibandingkan maksiat di luar Ramadan. Dua kali lipat. Semua maksiat dia lakukan karena tidak takut neraka. Ada yang masih ada si upat di dalam Ramadan. Tidak berhenti. Ada yang merencanakan berhenti. Ia rencananya untuk me nyampe Bali setelah Ramadan. Jadi hari terakhir Syakban berkumpul tim lalu kemudian mengatakan ini hari terakhir kita ngupat besok sudah Ramadhan apa yang bisa kita upat-upatlah hari ini kita berhenti dulu dalam Ramadhan. Nanti kita pending, kita mulai lagi nanti di bulan Syawal. Maka maksiat itu terus muncul di dalam Ramadhan. Duduk berdua sama anak muda, ngupat Ustaz. Ya. Ustaz tu begini, Ustaz tu percaya pokoknya begini begini. Ya. Ada yang ngupat ke panitia masjid. Ada yang mengupat ke panitia GPS contohnya. Ya. Ada yang macam-macam terjadi ngupat. Ada yang ngupat sudah dikasih makanan berbuka pun masih ngupat. Padahal yang kasih orang dia ngupat ke orang kasih. Kok timpanya begini persih lagi orang kata dia. Jadi ngupat ini terus bergulir. Apa efeknya? Ramadannya tidak diterima Allah sah puasanya tetapi karena mulutnya dia tidak diterima Allah Subhanahu eh? taala. Ya. Ini efek apa? Tidak takut terhadap neraka. Ada yang pulang tarawih, dia buka lagi kain sarungnya, lalu dia pakai lagi celana pendek. Waktu dia keluar dari masjid, hilang sandalnya. Orang yang tidak takut neraka, apa yang dia lakukan? Dia cari sandal yang paling mirip dengan sandalnya. Itulah yang dihabiskan. Lalu dia mengira-ngira sendiri, kayaknya orang ini salah sandal pasti dia ambil sandal saya. Itu dia buat hukum sendiri, Pak. Padahal sandal itu merek yang sama bisa puluhan. Ardiles. Betul, Ardiles. Itu bisa puluhan sama bentuk, sama jenis orang yang takut pulang dari masjid tarawih, lihat sandalnya tidak ada, maka dia pulang dengan kaki ayam, masih untung ditemani ayam, bagaikan kalau pulang sendiri. Jadi oleh karena itu, kenapa kita masih terus melakukan maksiat dalam Ramadan? Karena syubhat, tidak takut dengan neraka. Sedikit lagi, nanti ada waktu mungkin 20 kita bertanya jawab. Tobat dari tadi Pak ya. Padahal saya sudah siapkan tobat-tobat. Saya tidak berani minum di depan saya Karena terlalu banyak Minum tidak habis Minum banyak kebanyakan Nanti saya minum di belakang Kemudian Fitnah kedua yang paling hebat Sehingga kita terjerumus ke dalam maksiat Di dalam Ramadan Adalah fitnah syubhat. Fitnah syubhat. Tadi fitnah syahwat eh, Tadi fitnah syubhat. Sekarang fitnah syahwat. Kumpulan syahwat Allah kumpulkan dalam surat Ali Imran ayat 14. Allah katakan zuyyina lin-nas hubbus syahwat. Kuhiasi manusia dengan syahwat dijamakkan. Mana ke syahwat? Syahwat itu adalah keinginan ingin bernikmat nikmat. Keinginan ingin mendapatkan dunia. Mana syahwat yang pertama, Zainalilnas hubus syahwat minan nisa syahwat pertama adalah perempuan. Kalau sudah disebutkan perempuan, buatnya siapa? Ya laki-lakilah. Laki-laki syahwat terbesar bagi laki-laki adalah perempuan. Ini perempuan ini bisa jadi rupanya syaitan bisa jadi busur panah syaitan kalau dia tidak salihah syaitan paling benci kepada perempuan yang salihah ibu-ibu remaja-remaja yang perempuan jangan kasih kesempatan syaitan untuk menjadikan perempuan menjadi busur panah apa maksudnya busur panah kalau perempuannya muncul di depan laki-laki bertipe penggoda seperti lepasnya busur panah. Panah itu kalau lepas pak melewati ribuan orang. Perempuan kalau pakai baju seksi dalam Ramadan bukaan ni. Biasa ganti-ganti mik biasa sebelum ganti presiden. Baik. Bapak dan ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kalau perempuan dilepaskan oleh syaitan. Bayangkan seorang perempuan pakai baju seksi kerana tidak takut neraka tadi, tidak takut dengan uh, apa tadi? Syubhat. Eh, Diragu-ragukan kedahsyatan neraka. Dia tetap eh, ketat. Beli bukaan Lewat dia, dari mulai tinggalnya di Batu Pan, Mau beli timpan di Lut Semawi Atau mecaluk Lut Semawi Busur panah lepas Busur panah lepas dari Batu Pan ke Lut Semawi Berapa lelaki laki jatuh Ribuan laki -laki. Dalam ramadannya batal pahala semua laki-laki yang sedang berpuasa karena orang perempuan yang berpakaian seksi. Karena syaitan tahu laki-laki itu dalam otaknya yang paling mudah dipengaruhi adalah dengan perempuan. Kita mulai dari sekolah TK, SD, SMP, SMA, kuliah sampai cari kerja, ujungnya makan makan bakso, spageti atau mau kawin. Semuanya ditanya. Mau oh, kawin, Ustaz. Banyak yang curhat, Ustaz. Kayak mana caranya? Supaya saya bisa saya cepat kawin. Saya belum ada kerja. Semua pertanyaan dapat kerja untuk kawin tidak ada yang curhat sama saya. Ustaz, bagaimana caranya kita bisa beli bakso belepotan? Saya belum ada kerja. Tidak ada pertanyaan itu. Begitulah nasib seorang laki-laki. Syahwatnya ada pada perempuan. Syaitan tahu itu. Dalam Ramadan, dijatuhkanlah syahwat itu pada laki-laki. Maka apa yang terjadi? Ada yang tidak meninggalkan maksiat dalam Ramadan. mudah mudi Muda-mudi melakukan pacaran dalam Ramadan. Kalau dalam Ramadan dirubah menjadi pacaran Islami. Dia WA kepada pacarnya, "Dek, kita tetap sambung ya, tapi ini kita agak Islami sedikit selama Ramadan." Bagaimana agak Islami sedikit? Nanti kita salat berjamaah tarawih bersama. Ya. Ya tarawih kata dia. Eh jadi waktu mutarawi dijemput di tengah-tengah perjalanan antara rumah ke tarawih itu bicaranya yang yang agama. Dia katakan, "Dik kapan ya keluar reel yang sebenarnya?" <silence> ah begitu katanya. Nampak. <silence> Hah? Masyaallah. Itu enggak bicara yang jorok-jorok itu. Tangan cewek di pinggang, enggak ada yang bicara jorok-jorok. Ini nafsu ini kenapa keluar jatuh di dalam fitnah syahwat. Jadi tetap puasa-puasa yang pacaran tetap jatuh. Bahkan lebih lengket. Itu kemarin. Habis tarawih pulang, WA muncul lagi. Udah tahajud bang. Ah, katanya. Udah, eh, adik gimana? Udah juga bang. Sama-sama taruh HP. Sama, -sama. Eh. Begitulah keadaan kita. Ada yang merencanakan bukber. Dengan pacar. Ada yang tidak mesti pacar Kumpulkan teman sekolah di waktu TK Ayolah kita sudah lama tidak bukber Oh bukber rame-rame Duduknya itu pasang-pasangan ya, eh? Sambil cerita-cerita Ya Allah Kok Kamu dulunya enggak kayak gini ya Masya Allah Kamu kan dulu yang ee -e di celana kan Waktu TK kan katanya Ya Allah sekarang cantik sekali, kok bisa begini? Boleh minta nombor rumahnya? Katanya, bukan nombor HP dia minta nombor rumah. Wah, masya Allah. Muncul, kenapa syahwat? Ha, waktu bukber orang sudah pulang salat maghrib, selesai salat maghrib dia masih bukber. Ini, inilah syahwat yang ditimbulkan. Ha, jadi oleh karena itu hati-hatilah dengan fitnah syahwat melalui perempuan bukan perempuannya yang salah kurangnya iman laki-laki perempuan bisa salah kalau dia berubah menjadi busur panah syaitan bagaimana busur panah syaitan seksi maka dalam ramadan ni ada adik, adik remaja itu jangan pernah coba-coba untuk tampil seksi ini beli bukaan seksi penjualnya sampai harus berbuka gara-gara pembeli model begini Ketat sekali bajunya Subhanallah Haram masuk surga Kata Rasulullah haram Tiga perempuan haram masuk surga Tiga perempuan haram masuk surga Siapa mereka? Nisa'un tun ariyat Perempuan yang berpakaian tetapi telanjang Haram Dia pakai baju Tetapi seperti telanjang Pernah lihat Lontong Begitulah perempuan lontong kita lihat lontong enggak perlu buka isinya sudah tahu bentuk lontong di dalamnya pasti berbentuk daun begitulah perempuan lontong muncul haram masuk neraka ya eh, masuk surga ni yang kedua mumilatun mailat kalau berjalan sengaja dilenggak-lenggokkan itu ada yang baru lulus PNS masih honorer belum lulus PNS masih honorer, itu sudah mulai buat baju baju seragam PNS, itu waktu bilang sama penjahit, harus dirampingkan ni ini ke sini, harus ramping bang, jangan besar ya uh, tolong dirampingkan sedikit uh, waktu dia jalan ditambah dengan sepatu berdahak itu ketak-ketuk ketak-ketuk, ketak-ketuk jalan, berharap-harap semoga yang model-model begitu bisa lulus PNS nantinya dia dengan Pakaian seragam saja dia coba tampil seksi. Ada yang belah roknya di belakang, ibu. Eh? Jadi waktu dia peng, dia peng, dia dia kangkang -kang di Honda itu. Eh? Dia kangkang -kang di Honda sebahagian betisnya nampak. Haram berjalan berlenggak lenggok haram bagi perempuan dilarang masuk surga. Kalau laki-laki berjalan berlenggak lenggok bukan haram masuk surga saja, rumah kita pun haram masuknya. Ya. Ha, yang laki-laki jangan jalan lengkok-lengkok ya? ha, Jalanlah tegap ha. Kemudian ka buktil Di atas kepala mereka ada penuh unta yang miring Sanggul di atas kepala Hati-hati Kok sanggul kok jadi urusan juga Ustaz Sanggul itu bukti kebanggaan Biasanya dipamerkan bunuh unta. Buktinya, ibu waktu masuk WC pakai sanggul tidak? Apalagi waktu main ceret. Sempat pakai sanggul tidak? Cuci piring di rumah pakai sanggul tidak? Tidak. Siram bunga di halaman tidak pakai sanggul. Kapan pakai sanggul? Waktu keluar ke walimah dan segala macam. Ada unsur kebanggaan. Itu tari ranup lampuan. Pakai pakaian adat Aceh. Sanggul di atas. Itu pakaian haram. Tidak usah terlalu bangga mengatakan adat kita semuanya baik. Pakaiannya saja bermasalah. Ya. Ini tidak habis saya penelitian dia... tadi sudah lihat-lihat saya ini. Kapan ini Ustaz berhenti? Waktu cuma 15 menit lagi. Ya. Kemudian syahwat berikutnya. Walbanin. Anak-anak. Nah, itu tidak. Uh, itu bagi orang tua. Anak menyebabkan dia malas melakukan ibadah. Kata Rasulullah. Al-walad mujabbanah wa mubakhalah anak itu bisa membuat orang pengecut dan bakhil mau keluarkan sedekah di hari di Ramadan mikir anak dulu bang ni kalau kita sedekah ke masjid eh, dalam puasa anak kita nanti SPP-nya gimana ini begini gimana anak yang menyebabkan fitnah itu ha, berikutnya wal qanatiril muqantarah minaz-zahab wal-fiddah wal-khailil musawwamah lalu Allah sebutkan syahwat paling hebat berikutnya yang menggoda orang dalam Ramadan syahwat harta orang tetap tergoda harta dalam Ramadan makanya apa tidak berubah gaya puasa tetap puasa tapi bermewah-mewah tetap dia lakukan itu yang tadi bukber tadi rata-rata bermewah-mewah makanya apa itu tetap harus mewah ya segala macam model ayam ayam penyet ayam geprek ayam kandang ayam lepas macam model itu untuk bukber. Orang miskin lewat puasa, dia cuma lihat. Tidak ada satu pun yang inisiatif membagikan ayam itu kepada orang miskin yang lewat. Ternyata di luar Ramadan dalam Ramadan kita sama-sama hanya ingin mendapatkan syahwat terhadap harta. Ada yang model buka-buka puasa sendiri di rumah penuh makanan. Es Teler Es daud, Es Tinta Es macam-macam penuh Pak Masya Allah Perut bingung Yang masuk sekali dingin sekali panas Sekali dingin sekali panas Sekali manis sekali asam sekali Makanya dia bingung Penuh Masya Allah Tidak ada perubahan dari diri kita Tidak ada perubahan Tetap kita bermewah-mewah di dalam Ramadan Belum lagi menjelang hari raya itu mulai terfikir tentang kemewahan diri yang ibu-ibu sudah mulai sibuk untuk melihat gorden terupdate itu sibuk buka Shopee Tokopedia lihat gorden kemudian sibuk bagaimana mendesain rumah yang buat kuih masya Allah, habis-habisan sedekah sedikit sekali inilah kita jatuh ke dalam syahwan yang membuat kita tidak berubah di dalam Ramadhan Inilah Ramadhan yang sia-sia Terutama bagi kita Yang anak-anak muda Berhati-hatilah Jagalah diri Dari syubhat Diragu-ragukan terhadap Allah Juga diragu-ragukan Terhadap uh, Juga syahwat yang berlebihan pada tubuh ya. Baik, saya berhenti di sini Ada waktu sekitar uh, 12 minit, 13 minit ke depan ya. Silakan Kalau ada hal yang ingin ditanyakan silalah